Halo semuanya. Kembali lagi di 899 Sports, gudangnya dunia sepak bola. Di kesempatan kali ini kita akan membahas sedikit prediksi pertandingan antara Swiss melawan Spanyol. Gak perlu pakai lama lagi. Kita bahas tuntas prediksi hari ini. Swiss dan Spanyol akan bertemu dalam babak perempat final Euro 2020 malam nanti. Siapapun pemenang dalam laga ini akan bertemu dengan Belgia ataupun Italia dalam babak semifinal nantinya. Banyak kejutan selama ajang Euro 2020 ini berlangsung. Mulai dari Prancis yang kalah dalam adu penalti dengan Swiss. Hingga tim yang tidak dijagokan ternyata dapat menembus masuk babak perempat final. Namun bukan itu yang akan kita bahas. Kali ini kita akan mencoba memprediksi siapa yang akan keluar sebagai pemenang dalam laga malam nanti. Pertemuan terakhir Swiss dengan Spanyol terjadi pada tahun 2010, tepatnya pada penyisihan grup Piala Dunia. Swiss berhasil lolos ke babak selanjutnya setelah menumbangkan Spanyol dengan skor 1-0. Kemenangan tersebut merupakan satu-satunya kemenangan Swiss dalam 22 pertandingan terakhir menghadapi Spanyol. Sementara itu masih ada dua pertandingan lagi baru-baru ini, tepatnya pada tahun lalu. Pada tahun 2020, Swiss dan Spanyol kembali bertemu dalam ajang UEFA National League. Pada bulan Oktober pertemuan pertama mereka, Spanyol berhasil mengalahkan Swiss dengan skor 1-0. Sementara itu pada pertemuan kedua di bulan November, Swiss dan Spanyol bermain imbang 1-1. Dan kali ini keduanya akan bertemu lagi malam nanti dalam ajang Euro 2020. Siapakah yang akan melangkah ke babak selanjutnya setelah pertandingan ini? Berikut adalah susunan pemain hingga head-to-head Swiss versus Spanyol. Swiss cuma kalah 2 kali dalam 18 laga terakhirnya di Euro, termasuk babak kualifikasi. Rekor Swiss di putaran final Euro sekarang adalah menang 3 kali, seri 7 kali, dan kalah 7 kali. Swiss menang 7 kali dan cuma kalah 1 kali dalam 10 laga terakhirnya. Spanyol tak terkalahkan dalam 11 laga terakhirnya dengan menang 5 kali. Spanyol cuma mencatatkan 4 clean sheet dalam 12 laga terakhirnya. Spanyol menang 16 kali dan cuma kalah 1 kali dalam 27 laga terakhirnya.